Mwaswera bwanji abalanzanga konse kumene muli. Ine ndine George Makowa, m'bale wanu amene ndimapezekanso ku dziko la Malawi komanso nzika yeniyeni ya ku Malawi. Pali zinthu zina anthu enafe sititha kulankhula koma zimatipangisa kuti tikhale oziwa kulankhula chifukwa cha nyasi zomwe zikuchitika. Ndikulankhula chifukwa cha nyasi zomwe zikuchitika. Ineyo ndimafuna ndilankhule zinthu zimene walankhula Longwe Munlo ndi Longwe. Anthu awiri awawa sindikuziwa kuti ndingalankhule kuti chani, chifukwa chikanakhala chironda chapamwendo ndinakanena kuti ndi mwana mphepo. Anthu awawa amadwala mwana mphepo. Akuluakulu ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuti kuli matenda ena amene munthu umadwala koma sumaziwa zoti ukudwala. Nthenda yoyamba ufiti. Munthu umakhala ndi ufiti osaziwa zoti iwe ndi ufiti. Zimenezo zimachitika. Mtakumafusa komoledi kuti zimatheka zimenezo munthu nkumadwala ufiti koma osaziwa zoti iwe ndi ufiti. Longwe ndi Longwe Munlo akudwala ufiti koma sakuziwa zoti ali ndi ufiti. Ufiti uwu kuti uthe pakufunika anthu awawo akumane ndi wina wake wachilendo amene sakumuziwa achose ufitiwo. Nthenda yoyamba ndi imeneyo. Nthenda yachiwiri ndi khate. Munthu umatha kumadwala khate la m'mimba koma osaziwa zoti iweyo uli ndi khate la m'mimba. Anthu awiri awawa Longwe ndi Longwe Munlo akudwala khate la m'mimba kapena la mumtima kapena la mu ubongo. Chifukwa mukhoza kuona zimene amapanga anthu awiri awawa nzosamveseseka. Mukamumvere bwinobwino Longwe Munlo akamalankhula amakhala ngati akudya fodya opera. Ndiye mukamufufuze Longwe amakhala ngati wangomaliza kumene kudya mizimbe imene yapya ndi moto imalezeresa pena pake. Muzifufuza akamalankhula bwinobwino. Kale amaoneka kuti amalankhula mwanzeru Longwe koma panopa sindikuziwa zoti khangati matenda anakhazikika mmutu mwake. Matenda akhate mavuto amene amakhalapo ndionena kuti sumamva ngakhala nzakwata kuzuzula motani. Khate la muthupi la m'mimba kapena la mumtima kapena la mmutu sumamva ngakhala atakuzuzula motani iwe umakhala osatheka. Kuteko Longwe ndi Longwe Munlo kusogoloko kulibe miyezi iwiri kapena itatu asanasemphane zochita. Zimenezo Amalawi ndikukuwuzani zimukhulupirire chifukwa chonena kuti wina ali ndi ufiti, wina ali ndi khate la m'mimba. Anthu awawa amadana koma saziwa. Chimenecho ndi muchiziwa. Mveserani. Khate la m'mimba chimene chimachitika nchonena kuti munthu akamadwala khate ngakhale kumusina iwo umaona ngati akumva kupweteka koma amakhala kungoseka amangosekerera. Samaziwa even ngakhale akhoza kukhala pamene wakhalapo apongo zakali pomwepo iye nkusisa mpweya pompo nkuphwisa osaziwa zoti waphwisa. Khate limene akhoza kulankhula mawu kuyiwala zonena kuti kodi akumulankhula ndani. Ndimene amapangira Longwe ndi Longwe Munlo. Ndi anthu amene ali ndi matenda amene akusoweka kuti pali wina wake mwina atakumana ndi bushiri kapena mwina akhoza kuwachosa matenda amene. Chifukwa anthu awawa ndi akudwala kwambiri. Ndikapanga kafukufuku mbiri ya Longwe ndimamva zoti mmene amachoka kuno ku Malawi amagwira ganyo yopenta manyumba ndikupita ku South Africa. Atafika ku South Africa ntchito yawo inali yopenta manyumba. Amayika layi mu nyumba zimene zafenta ndi ujeni zafenta ndi mvula amapenta. Kaya anagwa pa makwerero pamene mutu wawo unamba osagwira. Khangati anatelezuka ndi kuzimenyesa mutu pansi ndiye mutu wawo unamba osamagwira. Kufikira pamene popo anasanduka ngati munthu amisa. Pamene sopana ananyamuka kupita kukamba ntchito yodyesa abulu. Ndiye nthawi zambiri oloka khala mbusa wa ng'ombe kuti ukudyesa ng'ombe
chimene chimachitika nchonena kuti pang'ono ndi pang'ono iwenso umakhala ngati ng'ombe zochitika zako. Fa nthawi zonse umakhala kuzilondola kumatako kwa ng'ombe nthawi zonse, ibibe ikoze zuwa lonse umakhala kuona zimenezo. Ndi zolankhula zako zimangogwirizana ndi zomwe zimapanga ng'ombe zija, ndi zimene akupanga Ben Longwe. Akamakhala amaona ngati kuziko kuno kulibe anthu amene akhoza kuwasambwaza, amaona ngati iwo ndanzeru kwambiri kuposa wina aliyense. Ben Longwe mukunama, inuyo ndi opepera mwa opepera onse. Amulo, bola tunzano yali ukusitinga musake sangasakidwe, inuyo ndiye mumaoneka kuti ndiomvesa chisoni moyo wanu. Sindikuzoti mapanga business yanji, sindikuzoti kamuli ndi chani, mumaoneka kuti ndi akapolo opemphesa mwa akapolo onse. Ndi anthu amene amadwala khate ndovuta kuti ngakhale mutathandiza, ngakhale mutapempherera, ngakhale mutasanjika manja, chimene chimangofunika kusanjika kwake manja amafunika makofi, zibagera basi, ndi matenda wachoka. Koma kupatula pamene matenda sangachoke. Mwanimvesaidi? Ndiye Ben Longwe ntchito imene mukugwira ku South Africa ndiyo pita kukazula uzu. Kwathu kuno pali boma lina la Chilazulo kuli ng'ombe zambiri, amadalira ng'ombe. Pala anyamata ena amene amapita kukazulira ng'ombe. Anyamata amene deire amakhala kuiona ng'ombe ikukoza ikubiba. Deire amayidyesera mauzu, mitu yawo simagwira. Ngakhale utamuza kuti njinga ikuoneka kuti yapha yofunika onjezere mpweya, amanena kuti ndichedwa ya mapalasa benjinga tatani itapha. Ndi zimene amapanga. Ndipo ndendende ndi zimene amapanga Ben Longwe, sizikusiyana mutu sumagwira. Zimene amapanga ndendende ngati bulu osamva. Mukuziwa ntchito ena imene bulu amakonda? Bulu tamakonda akangona nzimayi kuti waminula, basi katundu wake amapezeka kuti watani waima. Chifukwa chani? Ndi chinyama chimene nthawi zonse chimaganizira pompo. Ndi mmene amapangiranso Ben Longwe, sanasiyane kwenikweni. Ndi sindikuziwa zoti anthu awiri inu, Mr Ben ndi Amulo, mukamakhala sindikuziwa zoti mumati mukufuna muthandize chani ku dziko la Malawi. Chifukwa china chilichonse chimene chimachitika ku dziko la Malawi palibe chimene inu mmayamikira. China chilichonse chimene mmapanga inu mmasusana nacho. Ndi tinene kuti inu muli mbali iti. Chifukwa achakwera amene mumanena kuti sapanga bwino ndi munthu oyipa, ndi munthu wachabe. Atupera amene mmana kuti wafasisisa, sachita bwino, ni munthu wachabe. APM hayi sachita bwino, wakula, mukuvomeza nawo, ni munthu wachabe. Joyce Banda hayi ni zimayi, mwakuti ni munthu wachabe. Ndi makamaka mukuganiza zoti anthu akumvereni zitizo, anthu atiziti tikukusatani inuyo zimene mukumva, tiziti chani inu mukulankhula chani chimene ife mukatithandize ife a Malawi. Inu mungapange mademo pa phone, mwakhala mukulankhula kunena kuti hayi mademo amenewo ndanjira ya mtanda. Ndinu nomwe amene mumalankhula kunena kuti amenewo si mademo. Mademo amafunika kuswa. Lero mademo akuswa akuchitika. Hayi musapite kumwanza. Ledson Mulo nyamata wamfupi iwe. Chifukwa chani ukulankhula mabinga amenewo? Inu mukamalankhule kunena kuti hayi kumwanza, mwakuti mademo, inu mugaza kuti anthu sangapite kumwanza angamvere zimene mukulankhulazo. Zoti Amalawi akulira mukuziwa koma. Amalawi zoti akuvutika mukuziwa. Zoti Amalawi kunja kuna kugonera mango mukuziwa zimenezo. Zoti pali Amalawi ena akulephera kulipira anawo ku school mafizi akwera ndalama zikusowa, zimenezo mukuziwa inuyo. Anthu akugona osadya madi make mulibe chimanga, zimenezo mukuziwa. Mungauza anthu akumwanza kunena kuti mufuna mulankhule chani. Ino mfuna mulankhule chani? Ndiye mugaza zoti anthu akakumvereni. Ndangati amene achita support mawu amene mwalankhula kuna kuti kumwanza anthu akumwanza musalole. Ino mfuna mtandauze chani? Kamena tena kuti ino muli ndi chani inuyo choti ino mungauze mtundu wa Malawi kumva. Ino muli ndi chani ino? Timafuna tikuuze kunena kuti sitimakuopani. Timafuna tikuuze kunena kuti ino sitimakuopani. Chifukwa ndi ino anthu osamva. Chifukwa mukanakhala anthu okumva. Bwezi mano mukuyenda limodzi ndi anzanu. Chifukwa anzanuwo ali ndi timu imene akuyenda nawo akumvesesana. Adi akamayenda akapeza Amalawiwo akunyadira. Andi timanena kuti tili ndi president wathu wa anthu osauka. Ino mungamafome anthu wauza ndi ayipirani mukamugwire ujeni bonikalendo mummange zona. Ino mungamauza anthu kuti amange bonikalendo koma mumaziwa kuti bonikalendo anthu amene akumusatira ndi anthu angati? Mumaziwa zonena kuti kumbuyo kwa bonikalendo kuli anthu angati amene ndi anzeru kuposa inuyo anthu odwala khate, anthu odwala ujeni.
amisala ngati maziwa. Akuluakulu tikamalankhula tizidziwa zonena kuti pali zinthu zina zimene pali anthu ena amene amamvesera amafuna aziwe kuti kodi tikachoka apa tipita pati, tikachoka apa tipita apo, tikachoka apa tipita apo. Osamangolankhula kupita pasogolo kubwerera mbuyo, kupita pasogolo kubwerera mbuyo. Ife tikumveni ziti? Inu nomwe munali limodzi ndi Boni Kalindo yemweyo. Ben Longwe munali osatira kwa Boni Kalindo, munali osatira kwa Boni Kalindo. Chifukwa cha ukula mtima, chifukwa cha khatero munagwizana inuyo ndi Munlo, mumamusungira mpeni kumphasa. Ankamangidwa mademo ena aliwonse iye kumangidwa. Inu nomwe amene manyamuka kupita kumakauza anthu na kuti wagulisa mademo anali kwakuti walandira ndalama zili za boza. Amunlo, boza lanuli musamale nalo, boza lanuli musamale nawo. Muzalandira movie wa chiponyeponye umene simuzaziwa koma uzachokere, pafunika musamale kwambiri mukamalankhula. Pakamwa panupa Aledison Munlo nzanu tu ali kunja akukupusisani uyu, akupwetekesani. Inuyo mukamanene kuti ujeni Ben Longwe, mukamanene kuti mademo asachitika kumwanza chifukwa chani? Mungamanene kuti ayi mademo amene akupanga ndononga. Sinu nomwe zana limunatulusa audio yonena kuti mademo atundu wanji angoenda ngati akusewera akuwerenga news. Sinu nomwe lero kwachitika mademo amene niyo mafuna. Ndero mukunenanso kuti iya ndi cheni chimene munthu angachite ku Malawi kuti iniyo mumve kuti anthu akupanga zinthu ndi chani. Amunlo ndi Ben Longwe anthu iniyo ndi anthu amvundula mazi kwambiri. Ngati ku dziko la Malawi anthu akukangana, anthu sakugwirizana, anthu ake ndiniyo anthu awiri takutulukirani chifukwa simukuziwika mbali yeni imene muli. Ngati mumadya ndalama za ma MP kapena zipane zina, ngati mumadya ndalamazo ndi cholinga chonena kuti inuyo muzingopunganyiza anthu, pafunika musamale, siku lina muzanong'oneza bondo. Chifukwa zikuonesa kuti Amunlo palibe amene mukugwirizana nawo ku Malawi kuno, ndipo palibe amene mfundo ana amaimvera. Ndipo audio yanu imakhala yobowa kamaimvera, mukamamba kulankhula zimakhala ngati kuti amene akulankhula fanene kuti chani. Umangoyidula basi osamva poso kanu kuona kuti munthu uyuyu mutu wake sumagwira. Chifukwa zimene akulankhula nzosamveka olo pang'ono. Andi malankhulidwe anu amaonesanso kunena kuti nthawi zonse ndi aufiti. Chifukwa zimene malankhula zimakhala zopanda mutu. Mmakumbukira kuti Amunlo munalankhula audio ina inuyo mungauze mtundu wa Malawi kunena kuti president wa dziko la Malawi alibe masuti ngati inu. Inu muganiza zoti mungafane ndi president zona? Mukuziwa mamiliyoni amene ali ndi president? Inuyo muli ndi chani choti mukapose president? Muneya zona? Mmaziwa ndalama zimene amalandira president? Mumaziwa Malawi amene amapasidwa president mmaziwa inuyo? Mukanene kuti ayi suti tikanena nkhani yovala akulu chakwera ngakhale ali ku church, ali ku Assemblies of God amavala masuti kawawa. Ndikuyamikiratu kuvala osati zimene Amapanga za nyasizo yake. Koma na kumbali yovala akulu chakwera simungampose. Kumbali yovala kumbali ya masuti chakwera ndi atate, osati masuti anu oti jacket yokugwa mbali imodzi iwo. Iyayi suti yoyima bwino, ung'ono wabwino, osati mafulea amene mavala inuwo. Iya inu mungaima mauza mtundu wa Malawi kuti ndine masuti mwakuti nkhani ya sukulu imene manena sukulu ya mtundu wanji imene munaphunzira inu ya mtundu wanji. Ngati munaphunzira sukulu chifukwa chani nanga zikukukanikani? Munthu wophunzira amakanika kupanga ubale ndi anzake a Malawi. Zoti Boni Kalindo ndi wa ku Malawi konkune zimene zimaziziwa. Zina lanulo mmaziwa tanthauzo akamanena kuti Munlo tu ndi chiromwe. Sindikuziwa kuti inu ndinu wakuti ya. Munlo ndi chiromwe. Tanthauzo la Munlo ndi moto. Ndisindikuziwa kuti moto wake khaya wa mtundu chani. Moto wake khaya wakuthezo khaya wakudambwe, khaya moto wake ndi wa apostoli umene uli ndi inu wotchedwa zina lanulo. Pepani dakakonda kuti mudekhe kaye, mpumiseni nzanu. Watenga nthawi yayitali usakuyankhani kuja nkhani ndiona kuti anthu timamuteteza, timanena kuti ayi usakhale ngati chisiru. Zina zindi zisiru zimalankhula zopanda ntchito ndi zisiru. Nde munthu ukakhala kuti uli pakati pa zisiru nawenso umakhala chisiru. Ukamwamuyankha chisiru zimene amayankhula ndiye nawenso umakhala chisiru.
nde president wathu ndozindikira nchifukwa chake sakukuyankhani. Inuyo amene manena kuti ndiophunzira mukulankhula mbwerera zopanda ntchito zimene anthu amati akamamvetsera aliyense amanguti awaso ndiye kaya. Ndi munthu amene ali pa ground amene popo chisiru ndani. Akuluakulu, dzikoli ndi lathu, tisamakhale monjenjemera chifukwa cha anthu amene tikuna kuti amatimenyera maufulu. Palibe chimene mukupanga apapa. Zaoneseratu kunena kuti abeni Longwe zimene mmalankhula muli ku South Africa ndi nyasi zenizeni, ni mbwerera zimene sizingathandizenso ku mtundu wa Malawi. Kulibe mumazoona kuti boni kalindo ananyamuka kupita kukathandiza anthu amene katundu wawo anapita ndi mazi ku nsanje, zimene zommaziziwa inuyo. Lilipo siku limene inu abeni Longwe munatumiza ndalama kuchokera ku South Africa kuti zithandize mtundu wa Malawi ku dziko la Malawi. Lilipo Amulo, lilipo siku limene munanyamuka even lo kuchipatala kuti ndifuna ndikaone odwala ndikagawe zakudya. Lilipo kumango bwebweta bwe mukugona sosadya. Kodi Amulo mmagwira ntchito yanji? Abeni Longwe timaziwa mmazulira ujeni mahachi zikanakhala ng'ombe nkanati mwina mmakamako mkaka, koma mahachi samakamidwa mkaka. Kaya ngati mmamwa mkaka kumweko. Mitu yanu anthu awiri inu sikugwira. Mukuyenera anthu awiri inu abeni Longwe ku South Africa kungati kuli chipatala cha anthu amisala, mupite mukayeze ubongo wanu akakuyezeni. Akuuza nuna kuti muli ndi ufiti ofunika mupite kuti kwawo kwa boni kalindo kuseri kwa phiriko kuli mayi ena kamachosa ufiti. Amulo, zikuonesa kuti mumasuta chamba zichepesani. Ngati mmachita chobwira china mmaika muti musinthe, mukhale mwezi uno okha musasute chamba, muone ubongo wanu mwina okhazikika kuno bwino. Kulankhula kumene mukulankhula ife tikukwiya nawo kwambiri, chifukwa inu nomwe mukalankhula lero china mawa mukulankhula china. Mawa nzanuyo munali limodzi amene mukumwene nayo munali limodzi, mwachita kusiyana. Andi zinsisi zimene mukuziwana nokha sinzoti khaya magawana ndalama. Inuyo nda boni kalindo nda abeni Longwe mmapanga tola nde wina anatola zambiri sindikuziwa. Koma chimene ndinganena apa nchonena kuti munthu amene wakhala chete sakulankhula ndamene amaoneka kuti ndi wanzeru. Chidula papa ndinene kuti pa utatu wanu anthu inuyo mukuoneka kuti awiri inu ndi opanda nzeru. Tili ndi alichadi Pepo anakhala chete salankhula, ndi munthu ozindikira. Malawi akumziwa, andiso akuziwa zofoka zanu inuyo chifukwa chake akhala chete. Tili ndi anthu ambiri oziwa kulankhula Malawi muno. Musakhale ngati inuyo ndamene muli ndi kuchikamwa, anzanu ndiye alibe kuchikamwa akweya. Apikene wawo. Musakhale ngati inuyo ndamene muli kuchikamwa iyayi mohiwa. Zambirizi mukamalankhula ife timangokumveserani sizimatisangalasa ulo pang'ono. Sizimatisangalasa. Magrupu ambiri anakublokani chifukwa cholankhula nyasi zanuzo. Zimene mmalankhula inuzo zimapwetekesa anthu ena mtima, zimene zimatipangisa ifeyo kulankhulaso mokwiya. Ndimafuna ndinene pano Amulo sitimakuopani. Ndimafuna ndinene pano abeni Longwe sitimakuopani. Ngati inuyo muli chale muchoke ku South Africa kumbwere kuno muzapange mademo anu anthu awiri inuyo ndi Mulo, tione ngati simunjatidwa mukafere kundende ndi matupi ofokawo. Mmene amamangidwira boni kalindo mutakhala kuti ndi inuyo abeni Longwe mukathera konko. Mimba zake zomwezi za ujenizo zathumbidwazo mukafera kundende inuyo. Sikuti ndikunama iye ndikunena zindizoona. Inuyo abeni Longwe mutakhala kuti mamangidwa ndende zake zakuno ndi kongeresi mmene ikunjatira kunoko, inuyo mukafera kundende. Amulo ndinomvesa chisoni kale kumati sumwina abeni Longwe mwina akudya ujeni. Ndinomvesa chisoni kale. Nthawi zina akuluakulu mukamalankhula muziziwa chimene mukulankhula, osamangolankhula ndithe yayi. Tichita nanu sitikusiyani sitikukuopani. Ndathokoza makomuleda anzanga chifukwa chomvesera audio iyi. Talankhula mokwiya kwambiri. Ifeyo sitikufuna kuti muzitinyozera president wathu. Talankhula mokwiya kwambiri ndipo zatinyasa. Mukamakhala muziwe zimene zozo kunena kuti kuli anthu ena amene zawanyasa. Musazalankhulenso. Mbwerera zanuzo mukamalankhula sitizasiya kukuyankhani. Chimenecho muziwe. Zikomo kwambiri.